Tugot, ti napalabas. Napalabas, pinanggep da Diana, Dolores, Kenselia ti aglibas iti mansyon. Ngem napailang dagitoy, gapot na nakita ida ni Brando. Nakunamot ti balasang asaan da mapukawan iti namnama. Patsyenda, nga iti saan nga agbayag ket makalibas damot laeng. Iti sabali abangir, kabayatan ti panagturong da Brando iti pantalan. Nakita da ni Gardo amagmag na iti igid ti kalsada. Dagusmot a kinasarita ni Brando ni Gardo ket injaya na nga agtrabaho kadakwada. Sana sinungbatan dayta ni Gardo ket pimanaw ti grupo ni Brando. Iti mansyon, nasaktan ni Lindon ni Diana. Dagusmot ngay masideg kadakwada ni Doña Dolores ngem kinabilmot ni Lindon ti baket. Gapo iti dayta, nasyan ni Diana iti inana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Mama, kumusta tirik na? Nasakit pala ang tiyan ko adinanog day alindon, anak ko. Mama, masya naklauna yun kan ka. Di ka agsangit, anak ko. Kabaulak da ito eh. Tinakpagdanagan. Mama. Daytoy titandaan am Diana, anak ko. Noan niya man ti mapasamak kanya. Ipatpatag kaunay, anak ko. Amok asaanan nga agpaut pa'y tibiyag ko dito'y mansyon. Mama, di ka kumamat agsaw iti kasta. Saan tayo nga agbayag dito mansyon? Ipanamnamag dayta. Diana. Di ka agdanag, Mama. Agpulon tumot lang iti kinadakas dayjay alindon. Diana. Ala, agin anakakit din, Mama. Siya kung ti makaamong agtrabaho. No adday paaramid ni Lindon. Diana? Tinakasit gan. Ayop ka. Pakawanan hak, Diana. Jack ing gagara ti amin. Agpakpakasyak, Diana. Di na kumamat guraen. Nailuyo sa klang iti riknak iti day di agundaway. Sana na maulit pa eh. Jack, mapakawan ti naramid mo. Kinabil mo ti inak. Kinunakmatan kan ka, Jack ing gagara ti amin. Sana na maulit ay jay. Diana, di ka ko managsangit. Apay nga aramidam ti kastoy kada kami. Ang pagpakaasi at Lindon. Waya-wayaan da kami. Ay, No talagang ay ayatan na. Itin mo kada kami ti waya-waya. Sana bali. Tanaalam mo ti kayat mo kada kami. di mo ka di maawatan ti riknak? Ay ayatan ka. Isungar aramidak ti kastoy. Ti kayat ko. Siya, ti makaasawa kan ka. Anya. No ti kinabak ng iyo nga day ta kanyak. Siningir ko lang ti inam iti utang na kanyak. Talaga adadaalan ti ulong, Lindon. Talaga madadal ti ulok. No saan asika ti maasawak. Anya. Iso apangasim. Mayat ka nga agasawa ta. Sika lang ti babae nga ay ayatak. Boss, nagbaligi kami anang sabat kadagiti kontrabando. Awanan ti parikot, boss. Nasayat, Brando. Ha? Nasayaat ko ngam nagsinay ka met, boss. Saan mo't anaragsak ti langam? Talaga sana ka naragsak. Masaksak itanak. Anya nga minday ta, boss? May papan kini Diana. Talaga di na kaya tiyawanan bain ang babae. Boss, imbaga kon ken ka nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. At dalaang dito'y mansyon ni Diana.
Parparigatom lang ti bagim, boss. Awan tigaway day Dayana, no talaga kayat mo agundawayan. Sa bagay, at damat puntom iti daytang imbagam. Rumbang asyakla ang timakatagikwa kini Diana. Senyorita Diana, Apay mana. nabarte kan dalindon kan dagiti buyat na. Itay dapay na agiinom iti hardin. Wen nga paiso. Manang, gandaway tayo daytoyan nga aglibas. Wen, senyorita. Apaman ang makaturog dagiti agbambantay iti gate. Gundawayan tayon ti rumwar. Wen manang, bilinak ang naimbag ni mama. Maipapan iti panaglibas tayo. Wen, senyorita. Mapanak iti ayang ni mama. Si putam latta dagiti bantay. Ganday tiya alindon, manang salya. Sige, siya kunti makaammo, senyorita. Mama, agsagana kan. Apay, Diana. Nabarta kan dalindon. Apaman ang makaturog na. Sambutan tayo ti aglibas. Wen, anak ko. Nakasagana ak akanayon. Agsipsipot ni Manang Celia iti saan unay nga dayo. Kat no makakita tayo iti napintas sa gundaway. Kalaatan tayo ti tumaray. Wen, Diana. Ala, mapantangarudan iti ayan ni Manang Celia, mama. Aginayad ta. Kan saan tang agpadlaw kadag iti malabsan ta nga agiinom. Apay nagkapoy kayo nga ginom kakadwa, ha? Basit pa lang matinainom tayo nga arag. Kung amin, boss, saan may akabalan? Nabartag kamin. Boss, duwata lang ang nabate. Nakapoy dagita nga ginom iti arak. Nakapoy dagayam, Brando. Itad ko kumapay kadakwada ti uminto da. Gapoy ti pa nagbaligi yo. Anang idalyasat kadagiti kontrabando. No bigaten, boss. Nakadumugin dagiti kakadwata nga gininom iti arak. Uwan gayam, boss. Anya da ita, Brando? Malagip mo, jay ibagbagak idikin ka ang nakalaban ko. Jay nang danog iti ropak. Hawen, napay day, Jay. Nakitak man na magmag na iti igit ti kalsada, boss. Kat naglaban kayo kumamanan Saan, boss? Nagsarita kami lang kini Gardo. Imbagakken ko nang agtrabaho langan kada tayo. Gardo gayam tinagan na, ha? When, boss? Kaskin ko na ti kasapulan tayo. Nasiglat, ken napartakti ka raw na. Jack pa'y nakita day dya, Gardo ngay pagbagam. Pudno ka diya na siglat? When, boss? Nasubok minti kabailan na makilaban. 5 kami iti daydi akan ito. Ngam, napahay kami lang. Dinarop na kami, boss. Kasta? Naidomdo matiwagas na makilaban, boss. Nagrigat asiputan ti danog na. No kasta nga rod, day dya tao ti kasapulan tayo. Amom kadino sa dino ti pagnanaadan na? Saan, boss? Iti lang igid ti kalsada ti pakakitkitaan mi kenkwana. Anya? Agduduma lugar ti nakakitaan mi, boss. Ti lang nakuna na kanyak ini. Agsapol iti panggadan na. Kasta ka di? Boss, iso nga injayak metten kenkwana. Ako mapanglangan iti grupo tayo. Senyorita, Manang Dolores, agsarsarita pa'y laang da Brando kan lindon iti pagiinumanda. Wen nga rod. Anya ti aramiden tayo ita. Aguray tayo laang iti napintas agundaway, Manang Dolores. Nakaturugan dagiti kakadwada ang nagiinom. Awanan dagiti agbambantay iti aglawlaw. Basta agpaliiw tayo laang. No nakapanawan dalindon kan Brando iti pagiinumanda.
sambutan tayo matan ti aglibas. Among Brando, no nalalaing ka na sigsiglat da dya agardo ngam itisika. Isulangan ti pagbalinak amakan nawan ko. Anya? Anya pa nga iti Sir Bim, no addan dito'y da dya agardo. Sikan tinang ibaga, nga dan iti naidumduma agalad iti pannakilaban. Sigurado analalaing dayjay ngam iti sika. Boss. Di na kumamot rabakan iti kas na. Saan ka rabrabaken, Brando? Ti kayat ko amakan nawan, ket jay na siglat. Boss. Ngam di ka madanagan? Jakpay nakita ti garaw ni Gardo. Ngam asino dayjay agardo. Apay analaing amakilaban. Dayta ti jak amo, boss. Jak pa'y mo't nakasarita na imbag daya agardo. Sa pulam dayjay a tao. Kayat ko amam mo. Oh. Apay nagulimak ka? Kuamin, boss. Aramidam ti ipapaaramid ko ken ka, Brando. Boss. Mga no sukatan nakto na makanawan mo. No makitam ti kababalin daya agardo. Mabuting ka masukatan? Natural, boss. Among matasyak ti kasiglatan na tao. Panawin pala idin ni Papa. Siya kung ti pagtaltal ka na. Basta sa pulam dayjay agardo. Takayat ko amakasarita. Nakasapol ka kadi iti panggadam itsitsendaan, Gardo. Awan ti kasapulan iti kargador iti tsindahan, alon na. Kasta kadi. Angam sana ka mapukawan iti namnama. Baliwak tagsapol. Gardo, di mo unay pagdanagan dayta. Andan panggadak. Sa dino? Ijay pa kanantakin ko kwa iti dayto abalay. Kinasarita itay ni tatang, lumabalinak nga agtrabaho iti pakananda. Angam, kabalam ka din ti agtrabaho. Kagap ka pumlang iti sakit na. Kabaalakon, awanan ti rumba nga pagdanagam. Gagangay laang matagurigor ti sakit ko. Alona. Mabalin kon ti mangrugi nga agtrabaho inton bikat. Maasyanak launa iti anak ko, Gardo. Nakaululimak arimwar. Amok, anao nagmanan ti pampanunutan na. Nadlaw ko matday Tata Ignas. Itay pa yasa na matagtagarin ni Alona. Sa bagay, maawatak ti anak ko. Uray asino. Tarigagayan na tinaulimag a panagbiag. Kinapudno na. Jakla kayat nga ipakita kan kuana di panagladingit ko. At dadagiti gundaway nga agarubos tiluwak. Pampanunutak no pagpatinggaan ti riribok ang mapaspasamak iti biyag me. Tata Ignas, nakapanaw tayo iti sigod a lugar yo. Awanan dagiti bandido amang ririribok iti biyagyo kani Alona. Gardo, Mga barwanan tayon iti daytoy a lugar. Di kami danagan. Imbilang kami na pamilyak. Noag sabliman ti lagip ko. Da kayo latta ka ni Alona ti pilyak. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kada kayo. Gardo, Kanayon ko ngay kararang asapay lang ko ma. Tagsublin ti lagip ko. Anya nga tadag iti naglabas iti biyag ko. Jak matukod na panunutan. No sa di mo a lugar ti nagtaudak. Kano asino ka talaga? panagkunak, nagtaod ka iti nasaya at a pamilya, Gardo. Mabasa kada kiti garaw mo, kan iti panagsasao. Addan ka iti naimbag a puso. Nasingpet ka. Tata Ignas. Gardo,
Ti may sapay a pagbutbutngak. Ken kanayon ko nga ibagaken ni Alona. Maipapan iti panaglakay. Ken ti panagsalugan ti pigsak. Ha? Marit na akong dayta. Kasano laengan ti anak ko. No panawak ton. Tata Ignas. Saan tayong amo ti biyag? Iti panaglabas ti panawan. Inino ti panagkapsot ti bagi. Tata Ignas, di ka mandanagan. Ay ayatag ni Alona. Kat Jack pulos baybayan. Ikarik dayta. Agyaman ak no gasta, Gardo. Kat awan nga rodon ti rumbang apagdanagak. Uwan Tata Ignas. Mangnamnama ka, anila ang Alona ti ayatag iti agnanayon. Agluluwak, Alona. Kwa, awan na ito'y Gardo. Isungot lagay man akong uli makari mo ritay. Mabalin na maamuak. Noan niya ti pakariribukam. Di nakalata ni Kaskaso. Awan na ito'y. Mga asim, ibagam kumakanyak. Awan ko nakmad. Diyak lamalapdan tagluwa. Alona, Adda nga tapay namnama magunod tayo tilinak kan kapya. Aginggat kaano asagsagabaan tayo tirikat. Alona, Tunggal ikidam ko dagiti matag. Makarik na ak iti sam iti kaungkak. Gumay gayab-gab atuok kan kinawan namnama. Nagnagsenti marukong ko, Gardo. Diyak pa yan marik na tiragsak iti kaunggak. Tunggal pa nagpitik ti pusok. Rumrumkwas ti panagladingit. Alona, Duwa kami langan ka ni tatang agbibiyag. Nabayagan na natay di nanang kantikabsat ko. Diyay pa matag abinukal ti panawan. Ininot matlaan na pukaw. Kapo iti saan nga agsarday ariribok ti biyag. adak la ditoy, Alona. Si Dadana amang saranay kada kayo ka ni Tata Ignas. Di ka tupulos panawan. Karto. Kaya't kangarap ko pan itinairo. Alona, Kasano kami langan ka ni tatang no saan ka adimtang iti biyag mi. Kasapulak ti ayat kan panarabay mo. Gardo, isublim kanyak tinamnama nabayagan anay talimang kan nilipat. Kasarita na ko, Mama, Diana. Masaksakitan na kiti kasta nga aramidam kanyak. Di na ko mapilitan ang makisarita kan ka, Linton. Adon adaras nga imbagakan ka. Asaan ka nga ay ayatan? Huston! Ni Ruben ti ay ayatak. Di mo dakamatan tinagantay J. Ruben. Siyak ti rumbang nga ayatem. Diana! anya ti pagkungpalan ti panagsarita da Diana ken Lindon. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.